Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, yog uas ntawm no kuv hnov Nkauj Zuag Lauj los yog niam Lauj Pov Hawj hais tau ib co lus txaus ntshai kawg nkaus thiab ho txaus xav luag thiab. Nyob rau saum huab saum cua ces kuv thiaj xav tias muab tso rau peb mloog thiab kuv ho muab teb nws cov lus no seb yog nws ho xav li cas, nws ho hais li ntawd. Mas kuv tsis yog tuaj tawm tsam nws os, kuv xav hais tias ntshe yog nws nkag siab yuam kev lawm es nws thiaj hais li ntawd los yog yeej tsis muaj twg twg qhia nws es nws thiaj li ho hais li ntawd. Rau qhov kuv yeej paub zoo lawm tias lub paus yog yus pib, lub ntsis yus rov qab muab xaus rau yus no na. Es ntawm no mus nej mloog nws cov lus na seb nws ho hais li cas na. Nej pheej ntshaw na, nej pheej ntshaw, nej pheej thov thov tag zog li na. Tsis hais tus loj tus yau, tus laus tus hluas, tus rog tus yuag, tus me tus loj li los thov tiag tiag li na. Kuv xav tau tias nej ntshaw thiab nej thov tiag tiag na yom. Ces hmo no Nkauj Zuag yuav muab rau nej na. Ces tsis hais Hmoob Fab Kis, Hmoob Amelikas, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj teb, Hmoob qhov twg los xij na, cov uas nej ntshaw Nkauj Zuag li teeb meem na yom, kav tsij ua na mog, dej loj zoo dov cav lawm kav tsij dov na. Kuv tsis paub hais tias kuv yog ib tug poj niam mas kuv tsis tshua nyiam, kuv tsis tshua nyiam, tsis tshua nyiam lub teeb lub tug na, ces kuv tsis tshua nyiam. Txawm lawv yuav muaj xov xwm ntau npaum li cas nyob rau saum Facebook los lawv yuav muaj ub muaj no los kuv tsuas pom qee qhov qee qhov xwb, kuv zoo nkaus li kuv tsis caum na yom. Thaum ub lawv tias dej nag nkawd nrov nrov na los kuv tsis tau mus saib li na. Ho lawv tias tus niam tais sib tua tom Nyab Laj teb mas nrov nrov no, zoo nkaus kuv tsis tau mus saib li na. Kuv yog ib tug neeg cas zoo nkaus kuv tsis tshua nyiam saib tej yom, tab sis cas txog kuv no cas kuv yuav nrov tag npaum li lauj. Cov nej ntshaw ntshaw kuv qhov teeb meem no na yom. Teeb meem mas tiag tiag mas yog kuv thiab kuv tus txiv ntsab ntxhi peb peb leeg xwb na yom. Tab sis txhua leej txhua tus ntshaw heev li na. Ntshaw ntshaw mas sim neej no yeej coj mus xeeb phaj ua txhua tsav txhua yam lauj. Nkawd mas twb tsis muaj teeb meem li na nkawd na, rau qhov nkawd yog ib khub twb tsis muaj teeb meem, tab sis kuv yog tus muaj teeb meem na yom. Kuv yog tus muaj teeb meem yog vim yog li cas? Kuv tau cem kuv tus txiv ob peb los thiab ntxhi nkawd ob peb los yom, ces kuv cia li phem raws qhov ntawd los na. Kuv yeej nyuaj mas tias kuv yeej cem nkawd zog na, tab sis mas kuv xav tias kuv yeej tsis tau phem heev thiab, rau qhov vim rau qhov kuv kaw tsis tau leej nkawd ne. Kuv tseem zam tau txiv pub rau nkawd, tab sis mas tam sim no kuv tseem yog ib tug poj niam nyob rau qhov ntawm qhov 50 50 xwb na, ok. Kuv los teb rau nej hais tias yog tias hnub twg es kuv tus txiv, peb ua rooj lus no tag yog, yog hais tias kuv tus txiv es zoo nkaus txhais tes no na, ok, zoo nkaus txhais tes no, yog hais tias kuv tus txiv es rov qab los yuav kuv kiag lawm na, ces kuv yog ib tug poj niam zoo na, ok. Kuv yog ib tug poj niam zoo, txawm nej yuav tias kuv phem npaum twg los tej zaum kuv yeej muaj qhov zoo rau kuv tus txiv na. Kuv yeej muaj qhov zoo rau kuv tus txiv thiab kuv tus txiv thiaj mus tsis tau ntawm kuv na yom. Tab sis yog tias kuv txhais tes no ntxeev kiag qab thiaj ua qaum tes na yom, thaum ntawd es kuv tus txiv ho cia li pauv siab hlo tsis yuav kuv lawm na, tej zaum kuv yeej yog ib tug poj niam phem tiag tiag li na hais thiab na yom. Tam sim no kuv tseem xiaj dua xwb thiab, kuv tseem xiaj dua xwb thiab. Ces Nkauj Zuag txaus siab hlo yuav muab hle pub rau nej na. Nkauj Zuag tej me khaws yeej khaws yws, tej me khaws txiv khaws kus, tej sub tawg sub ntsha, yam twg tsis zoo, yam twg hnyav hnyav rau Nkauj Zuag tus kheej na, Nkauj Zuag yuav muab hle hlo pub rau nej na mog. Kav tsij khaws nkaus coj mus coj, khaws nkaus coj mus ev. Yog hais tias leej twg tau cem Nkauj Zuag rau saum Facebook tsis hais sau ntawv qhov zoo mas kuv tsis hais na, yog tias qhov zoo na yog, ho yog tias qhov phem qhov cem Nkauj Zuag tsis zoo na yom, kuv tsis hais li cas rau nej os, vim rau qhov tias hnub no kuv tau tus mob no coj los ev lawm, kuv tau nkawd khau no rau lawm, ces kuv nyob rau lub tsam thawj dej loj rau nej zoo nrov cas yog, kav tsij ua na mog. Nej ntshaw ntshaw kawg li, niaj hnub thov, niaj hnub qi muaj thov Vajtswv, niaj hnub qi muaj thov Vajtswv Yawm Saub, niaj hnub qi muaj thov cas kom vam kom lawv tso Nkauj Zuag qhov teeb meem no los rau nej na. Txaus siab muab pub rau nej na mog. Nkauj Zuag muab hle hlo rau ntawm no rau nej ev mus. Tsis hais tus txiv neej los yuav tsum mus poob rau koj me poj me sev, mus poob rau koj me tub me nyuam, mus poob rau koj tsev neeg na mog. Ho yog tias tus poj niam no los yuav tsum mus poob rau koj, tus ntxhais los yuav tsum mus poob rau koj. Ok, kuv txaus siab muab hlo rau koj na mog, hle hlo Nkauj Zuag lub nra ntawm no rau koj ev na. Nkauj Zuag tsis muaj dab tsi yuav los hais rau koj rau nej no ntau lawm na mog, vim rau qhov hais tias hnub no Nkauj Zuag mus yuav tshwm qhov kev kaj ntug lawm, ces yuav cia nej nyob rau txoj kev tsaus ntuj uas Nkauj Zuag tau nyob no na, ok. Hais tag. tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no yog. Kuv thov txim sawv siab tag nrho nej txhua leej txhua tus uas cov hlub hlub kuv na. Kuv tej nkauj zuag thawj nqe lus yog ua ib yam li nws hais tias, yog hais rooj lus no tas es nws tus txiv tseem yuav nws no ces kuj yog nws hlub, ho yog nws txhais tes ntxeev qab tes ua qaum tes no ces kuj yog nws muaj pluaj siab ntxeev rau nws tus txiv lawm, los yog nws tsis yuav nws tus txiv no lauj. Nws hais na yog twb tsis yog tim nws tus txiv, tseem tim nws thiab no lauj yom. Ces nqe lus no nkauj zuag kuv xav tias ntshe koj yuam kev lawm. Lub paus twb yog yus pib, thaum ntej koj daim thawj clip video koj twb hais tias kom muab tso, koj muab tso rau saum huab saum cua kom sawv daws kav tsij muab share mus kom sawv daws thiaj li pom no yog. Tab sis txog kawg yus ho rov qab hais li ntawd no ces yog koj lub hlwb tig rov qab rau koj tus kheej lawm na. Koj ua kwv los yog koj ua niam ntxawm los yog nkauj zuag lauj, koj xav zoo zoo, cov lus no koj yuav hais koj twb ho tsis mus sab laj rau koj cov neej tsa los koj cov kwv tij los koj tus txiv tias puas khuam hais no na. Mas qhov niag lus no mas kuv mloog zoo nkaus li koj xav tau ces koj cia li hais raws koj txoj kev chim kev npau xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag, tej zaum yus hais rov qab poob rau yus, yus hais, yus twb pib tau lub paus lawm yus ho rov qab muab lub niag ntsis coj los xaus rau yus thiab no na. Ces nkauj zuag lauj, kuv kuj tsis tham dab tsi ntau, yog kuv tham li ntawd rau koj xwb es kuv xav tias vam thiab cia siab tias koj yuav nkag siab. Nyob li koj hais tias koj tsis nyiam mus mloog ub mloog no, mus mloog luag tej sib tawm tsam li ub li no rau saum huab saum cua, koj kuj muab piv txog nyob li Dej Nag los, nyob li cov niam tais Hmoob nyob Nyab Laj teb los tej ntawd. Ces koj tsis nyiam mloog ces tsam no yus twm kev ces yus thiaj xav raws yus txoj kev chim, ces yus rov qab muab hais rau yus tiag nkauj zuag. Yus twb kom luag sawv daws muab share kom puv ntuj, muab tso kom teb chaws hnov, cas txog kawg yus ho rov qab tias sawv daws niam ntshaw ntshaw yus tej ntawd no yog, tej ntawd yog yus ntshaw yus thiaj li muab ua li ntawd ces nws rov qab poob rau yus no nkauj zuag. Ua cas koj ho tsis uas nug koj cov kwv cov tij los cov niam cov txiv los yog cov niam hlob txiv ntxawm lawm hais tias kuv hais li ntawd puas khuam hais, lub hauv paus twb yog kuv pib cab kuv rov qab muab xaus puas khuam hais. Ces koj twm tswv yim lawm ces koj lam hais li ntawd xwb. Sawv daws muab tso los vim tias koj twb yeej hais li ntawd lawm sawv daws thiaj tso. Yog koj hais tias u kuv muab tso no tab sis txwv txiav tu nrho na tsis pub leej twg muab share mus na no es twg twg tseem muab tso thiab ces txhaum koj tiag. Tiam sis koj twb yeej hais li ntawd ne, ces tsam no ho txhaum koj, koj ho tig foom, yog foom yus hais ntawm yus ncauj sis yus sau ntawm yus ntswg los tej laus hais li ntawd na. Tej laus hais lo lus phem lawv hais li ntawd rau yus. Es txhua yam kuv xav hais tias ntshe koj nkag siab yuam kev lawm. Yog koj nkag siab li sawv daws xav no mas koj yuav tsum los thov txim sawv daws xwb kom leeb tag. Yeej yog ntxhi nej leeb xwb tiag, tiam sis koj twb yeej hais tias kom muab share no ne, ces koj ho tig rov qab foom sawv daws ces yus foom yus xwb, yus cas hais tias kom txiv ua ces kom poob rau ntxhais thiab niam ho niam ua ces kom poob rau tub rau ntxhais rau txiv. Tej lus no ces koj mus tham txaus luag luaj na. Yus txhob xav li ntawd, kuv mas kuv tsis tawm tsam koj, tiam sis kuv muab mloog koj hais yuam kev loj dhau lawm. Es koj coj kuv cov lus no coj mus rau koj niam koj txiv los yog koj cov niam hlob txiv ntxawm los koj cov thawj neeg mloog, los yog muab koj cov lus tso rau lawv mloog seb ho puas yog. Yog yog no ces koj yuav mus, ho tsis yog no ces koj mam rov qab tawm tsam sawv daws dua. Es koj yuav tsum los mus thov txim sawv daws es muab nej cov lus no tham kom tiav, ua cas nej ho tsis tham li ntawd, sis yog nej koj txhob txwm ua YouTube xwb lauj nkauj zuag lauj. Es kuv ntawm kuv tus kheej ces kuv xav li ntawd. Es ua neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias ib lub qe tsw tsw lwj, tab sis mas uas yus txhob muab yus lub qe tsw tsoo mas yus ua ntawd ces luag xam maj twv tau yus cov hlwb pua feem pua hais tias yus lub hlwb coj li cas no. Lwm leej lwm tus mas xyov li cas, tab kuv kiag kuv xam maj twv tau koj lub hlwb li ntawd li os, koj lub siab lub ntsws hais tias koj coj li cas li os. Es tham li ntawd, kawg no kuv vam tias koj ua muam los yog niam ntxawm los yog niam lauj pov, koj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab koj cov lus nws yuav tiam me zuj zus mus. Ho yog koj tsis tseg koj pheej tawm tsam sawv daws los yog koj pheej hais tej lo niag lus uas koj siv tau xwb ces teb chaws siv tsis tau no na. Koj paub cov tuaj nyob saum huab saum cua no mas tib co tuaj khwv nyiaj xwb. Ces yus tus nplaig twb tsis muaj pob txha tab sis mas muab yus tus nplaig muab yus rub pha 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 coj mus yuam kev thiab no. Es koj nco qab ntsoov li kuv hais koj. Es koj khoob khuab li cas koj hais tias sawv daws niaj hnub qi muag thov Vajtswv thov Yawm Saub kom tau koj cov lus no es tau koj qhov phem qhov tsis zoo no yog koj khoob khuab li cas? Yus twb kom luag tso yus ho kom sawv daws muab sia kom thoob ntuj yus ho tias sawv daws qi muag thov no, ntshe yog sawv daws hais kom ua yus lub qe tsw xwb es koj ua niam ntxawm koj yuav tsum txhob hais li ntawd. Tej lus ntawd koj zoo hais luag tsis zoo yuav thiab tsis tas li ntawd yus hais tau rov qab poob rau yus xwb. Tham li ntawd, tej zaum koj yuav nkag siab zoo txog kev uas nyob saum huab saum cua. Yog koj hais tias ub yeej tsis muaj dab tsi li, es yus yeej tsis paub khwv dab tsi rau yus tus YouTube li yus thiaj ua li ntawd no los koj yuav tsum thov sawv daws hais zaj puas kwv txhiaj ua zaj puas raj zaj puas ncas zaj tshoob txiv xaiv tuaj rau koj xwb es yog koj yuav mus hais tej niag lus ntawd yus hais ntshe tsam poob rau yus, tsis poob rau yus los poob rau me tub me nyuam ne, poob rau yus txij yus nkawm ne, yus ho yuav ua li cas lawm? Yus tej lus no yus hais cas tsis sab laj rau tej niam tej txiv na.